Ахшам Чешлеранас Хайрлоу, Сенсайрлоу, Атандашлар, Бухаверлер, информационная программа СС, студия Дамидат Харилов Булана, Яйнамас Дабаля, Вахаларна Сиратанас. Ачлахна Тохтат Махна, Редатюв, Эмиру Синкуку, Ниалда. Учбучок Елбеклев, Ферати Фуаевна Найдеса, Насал Яшай. Кремль обуслерне дестеклев концерты Бумбокс такымы хырым меморисын ырында чыкыш япаджак. Сервер Мустафаевның бабасы Рустем Мустафаевны Ижгалджи прокуратура соргуға чықты. ОСЕ оғлу тефеқ әтілгенде чықыштырылгені себебінден шекейет бергенеді. Заир Смедляевның сөзлеріне көре Мустафаевның қолларыны сындырмаға тұрышқанлар, бетіні тұрмалғанлар. Рустем Мустафаев соргуға чекілгеніні ұқықчел еледі керменжеді тәздіқлады. Джинаи иш йок. Шимди берилген шикаят боюнча тахқиқаттан эвел тешкирув кечирилмекте. Шимди биз хастаханеде булунамыз. Сервер Мустафаевнын бабасынын тиби картасыны алмага истеймиз. Тахқиқатчы исе махкеме тиби экспертизанын баглы аризаны имзалады. Эмир Усин Куку ачлыхны тоқтатмадяк. Бақта онын адлейджесі Сергей Локтев хабер етті. Ухықчы оны ачлықтан базгечмеге чағыра. Шымды қырымлының сағылығы ве оне алда қырымлылар оны насыл етіп дестек көстергеніні біздің левхамызда сейір етініз. Эмир Усин Куку іч мүшелерінің ағырысына ве тақатсызлыққа шикает еді. Амма ачлығыны тоқтатмай. Бақта онын адлейджесі Сергей Локтев хабер етті. Оның пікріне көре, бұ ачлық Ижгалджи махкеменің қарарына тәсір етмейдік. Әлбетті тақатсызлық, іч мүшелері ағыра, жигері, тевкі вақтында зарыланған бүйрегі, ашқазанның түбі де ағырта. Ама обына бақмадан наразылығыны девам етмек ниетінде. Ачлықның ілк 10 күнінде Мирусейін күнде 900 грамм жойған. Шымге атлетчі мобюз қач килог чеккенінің білмей, чүнкі сізода тиби мәлімат берілмей екен. Шу себептен Мирусейінің апайы Мерием де ақайының алы ақында бір шой білмей. О, Омир арқадашы тевкіф етелмезден әвел насыл ұлғанының қатырлай. Еч бір вақыт кімсе ярдым сұрағанны беклемейді. Егер біревлер ярдымға мұқтач олғаны ешітсе, шу заманында кетейді. Курантамызның яшайышы бам башқа олды. Пейғамберіміз несиет еткені кебе пек муабет яшайдық. Эмир Усейнге қол тұтмақ үчін ляқайыт олмағанлар ілк күнлерден башлап интернетте видеолар ерлештірелер. Несомненно... Бу жесур бурадым. Алла Тааля оны ниетлери үчүн тагдирлесин. Сенин сак селемет көрмөгү истейбиз. Халк сени бекленгенини унутма. Бундан гайры эпосы саясий мабуслер азат тилгенини Аллахтан сурайбыз. Мерием кол тутканларга тешеккүрлер билдире. Дети даже, знаете, всегда так удивляются. Балалар айрете кала. Біз бу адамларны білмейміз, олар есекеле. Азбар толы, эф толы. Балалар халқының дестегі керектен не олғанны анлады. Эмир Усейн Куку 2016 сенесі февраль айында Қырымда құтлеви тінтювлер вақтында тевкіф етілді. О, Хизбут Тахрир тешкілятында іштирак етювде қабатланылды. Оз ве башқа мәбүстілерінің қабатынен разы олмайып, о, артық 23 күнден берлі ачлық тұта. Эмир Усейн Куку эпсисиаси мәбүстілерінің азат етілмесіні талап еті. Руслан Халапов, Юлия Никодюк, хабарлер. Юахарым. Эв Курайды ве айлесіне анда яшамаға істеді. Амма ойынды үч ерім елдан берлі Русия пысханесінде отыра. Бұ Ферат Сейфулаевның кейсі. Оның құрылмаған әвінде қайта жағаны апайы ве балалары беклей. Мабысын айлесі насыл яшағаны қында Муслим Умеров айтып берір. Бұ сияси мәбіз Ферат Сейфулаевның Омир арқадашы Эльзара. Оларының шынды яшаған евіні Ферат озы құрған. Амма бітіріп, етіштірмеген. Біз әрбір ташыны қойғанда евінің ішіне кіріп, қайда зал, қайда бала одасы олажағыны, қайда не тұрайжағыны арзу еті едік. Ферат Сейфулаев 2015 сенесі тевкіф етілді. О, Русияда ясақ етілген Хизбут Тахрир тешкілятында іштірақ етуде қабатланды. Махкеме отырушылары ветағы қат бір ярым ел девам етті. 2016 сенесі ноябрь айында Ферат 5 елға мәкүм етілді. Лет тому назад его забрали.
Уч ярым йыл эвел соным алып киткенден сон эвымыз ярым халды. Эвным янында кечкенде онын сөзлерін хатырлайым. Эвымыз биткен сон яны сынавлар башланыр, дейеді. Фират Русенын Киров вилетінде Амутнинск шерінің колониясында тұтула. О Крымдан екі бучук бин километр месафиде. Альхамдулля, дома тепло, уютно, красиво. Эв хурлайды, альхамдулля, эвде сынжақ ве қынтавлы. Балаларда онайтлықлар пейда олды, одалары бар. Ама артық башқа қиынлықларымыз пейда олды. Янымызда бабамыз, менім омыр арқадашым йоқ. Баба, мен сені севем, пек севем, сағынам. Бабам хайца бірабер яшармыз. Эльзаранен Ферат 10 йыл эвелсе эвленген. Оларның 3 баласы бар. Оғлы ве екі қызы. Кичік қызы Аделенің бірінші адымларыны бабасы кормеген. Қызчық 6 айлық олғанда бабасыны тевқиф еткенлер. Егер қырымлының үдетінден эвел бошатмасалар, о Аделе 16 яшында олғанда чықажақ. Муслим Умеров, Оксана Гуцел, хабирлер, ЮА Қырым. Мусульман мезарлығында вандализм япқан адамлар кім олғаны ортаға чықты. Бұақта шердің ұжғалджи мемуриеті айтып берді. Олардың сөздеріне көре бұны ерлі геншілер япқан. Олардың ана-бабаларына протоколлар берілді. Екі күне вел еді қойу районның қабристанында башташлар парчаланған еді. Үч адам Крымская роза койу янында йол хазасындан өлді. Олар арасында хучақ бала да бар. Буақта Қырым ұжғалджи МВДСының матбуат қызметі хабереті. Хаза ақшам саат бірде олды. Шатларын сөзлеріне көре лада машнасы қаршыдан келген йоллаққа чықып, шкода машнасынен 100-100-ге орылған. Лада машнасында айдав джеве қадын айлақ олған. Шкода машнасында есе 11 айлық бала. Дабыр йолжыны хастаханеге зор алла алып кеттілер. Қырымда фортуналы вазиет девам әте. Крым энерго хабер әткеніне көре, ярмаданың аман-аман бүтін районларының электрик ағларында қазалар олған. Агентлік диққатлы олмаға чағыра, ве теллерден 8 метралық ұзалықта тұрмаға тевсие әте. Бойле бір қаза көргенлер Крым энергоға яда құртары жырларға хабер әтсін. Украиналық адамға 14-ші сенесі Русия тарапынан мәжбүр етіп берілген ватандастығынан бас кешмесіне рет етілді. Бұақтан омбудсмен Людмила Денисова хабер етті. Оның сөзлеріне көре, оны Ахьяр шерінің сәкіні мұраджат еткен екен. Ижғалджи әкемиет оның ватандашлығындан баз кечкеніне дайыр весіқаларына алмаға рет еткен. Денисова Русия омбудсмені Татьяна Москальковаға мұраджат еткен. О, керек весіқаларының берілуінде ярдым етежігі аққында айтқан. Украина ижғалден сон берілген весіқаларына танымай. Украина ханунларына көре, о Украина ватандашы, бұнда әмін олмақ керек. О Русия ватандашы дегіл, чүнке рус паспортына алмаға мәжбүр етілді. Украина үчін бұ весіха хануни дегіл, бұндан да ғайры. Вақтын жейшғал етілген территорияларда бізім ватандашларымызға мәжбүрей Русия паспортларының берілмесі ясақтыр, чүнке оның етіжесінде оларының іштимаи экономик ұқуқлары бозыла. Чонгар Кырыш чығыш ноқтасында машна сырасы бар. Буақта Украина дәвлет сыныр қызметі хабереті. Оның сөзлеріне көре, меселе Русия сыныр жаларындан долайы чыққан екен. Олар машна тешкеревіні ұзаталар. Алекс Лабадянның сөзлеріне көре, бұны олар Қырымға пек чоқ инсан кетті деген манзара көстермек үчін япалар. Оның мәліматына көре, Каланчак ве Чаплынка ноқталарында невбет йоқ. Бірқач күнден берлі Русия сенаржылары вақтынша ілқа кетілген Қырым территориясында машналар қайт етілмесіні мақсыз ұзаттырғанын ве бөле етіп, Украинадан ілқа кетілген Қырымға невбет олғанын көстергенлерін көсетеміз. Девлет сыныр қызметінің тевсиесі умуми керілгіне бинайын, Украинаның незарет етілмеген территорияларға бармақтан вазгечмек. Бумбокс Қырым сынырында концерт бережек. Бұ концерт акция Украина мобуслерін азат етілмесіне бағышлана. Олар іште бұны талап әделер. Концерт ярын саат 8-де Каланчак Кырыш чығыш ноқтасында кечірілежек. Анда шымды сана құрыла. Бумбокс бір сатлық концерт бермеге істей. О видеоға чекілежек ве Return Ticket адлы фильмнің бір қысымы олажақ. Фильм Қырымның қанымсыз ижғалине бағышланған. Будақыға бұсынке хабирлер студияда Медат Халилов чалышты, Фейсбукта ЮА Қырым сайтысыне қошылыңыз. Хайырлы ақшамлар!